Praga w deszczu. Idziesz w deszczu z kołnierzem płaszcza podniesionym, z kapeluszu nasuniętym na czoło i myślisz o tysiącach palców, szwaczek, które w pośpiechu kończą szyć balowe suknie, suknie dla panny młodej, ale i śmiertelną koszulę do grobu. I nie wiesz, który ściek dla kogo. Deszcz pomaga ci odegnać zmorę. Koniec końców, nie znasz końca końców, tylko słyszysz szelest liści pod nogami. W potężnych zębach czas je miażdży. Słyszysz jednak też bębenki deszczu i pochód światła zbliżający się do miasta po pochyłościach zmokniętych dachów. I do strun harf anielskich chórów podobny jest deszcz nad pociemniałą rzeką. I do srebrnego grzebienia, którym czas rozczesuje i oddziela miłości, nienawiści, poranki i noce, litość i gniew, pieśni i skargi, narodziny i śmierci, a wszystko zmywa woda w rynnę. I podobne jest kądzieli i koronce, którą jeszcze wyrabiają stare kobiety gdzieś pod górami, do szeptu mniszek wieczornych litanii. Lecz i do kopytek źrebiąt i szumu ptasich skrzydeł odlatujących stadami za słońcem, i do gam z otwartych okien, za którym pilne uczennice ćwiczą ciągle te same palcówki. Idziesz w deszczu z kołnierzem płaszcza podniesionym, z kapeluszem zsuniętym na czoło. W zwierciadle bruku widzisz sam siebie, przechodzącego pomiędzy tymi wszystkimi ściegami, strunami harf i zębami drzewienia, pomiędzy włóknami tkaniny i między stale tymi samymi klawiszami. A tymczasem deszcz ścieka po wieżach kościołów, po skrętach wotywnych kolumn marowych, po ramionach kamiennych świętych, którzy spoglądają na ciebie z obmurowań mostu, z mansard niszy portali i fontanny na placach śledzą każdy twój krok, gdy omijasz kałuże. A tymczasem pada deszcz na tarcze zegarów, po których czas nigdy nie przestał się wspinać, tak jak rybacy siedzą nawet w deszczu z wędkami. W deszczu, który pada na rzekę i kreśli na niej kręgi. A wtedy cicho, cierpliwie wyczekują, kiedy wędka nachyli się w powierzchni wody. Tak jak zakochanym pod parasolem, deszcz nie broni lgnąć do siebie jeszcze bliżej. I znów idziesz i rozmyślasz, do czego ten deszcz jest podobny i miasto w nim. Tak spadają krople na czaszki spętanych skazańców. Tak więzień wystykuje tajnym alfabetem na ścianie celi daremne przysłanie, na ścianie celi pokryte wyżłobieniami, z których każde oznacza dzień. I do tej ściany podobny jest ten deszcz. A miasto w deszczu podobne do ptaka, który w klatce nie przestał śpiewać. I deszcz jest jak grzywa karych koni, ale jest też podobny łzom przelewany na otwartym grobie, rejestrom starych organów i rozedrganym głosom wdów. Nasłuchujących odrzuconych dzwonów, ale podobny i do głosu dojrzewającego kolana, ustawia przytyk, i do walca Chopina pełnemu
alegorii sygnału do ataku i do tysięcy smyczków, które spieszą do finału, kiedy dojrzał czas. I do milionów ramion wzniesionych do uroczystej przysięgi. A ze srebrnych włókien tka nagle ktoś na wielkich krosnach, nagle deszcz się zająknie, a rozpuszczone włosy śluzy noc ozdobi nagle gwiazdozbiorami. Nagle w twych krokach zadźwięczą rymy. Zdejmujesz kapelusz, obnażasz głowę, nadstawiasz czoło pocałunkom deszczu. Nagle już nie chryzantemami, lecz akacjami miasto zapachniało, jaśminem, lipami i bzem. I chociaż już liście zniósł na ziemię ze wzgórz wiatr, niesie marzec z fiołkami i śnieżyczkami. I gałązki splecione deszcz ci teraz przypomina, wielkanocne rózgi, które wyganiają zło. Patrz, gołąb wsiada na berle królowi, ze skarpy spływa błoto, muł i brud, a rzeka odnosi wszystko w dal zapomnienia i w czystych wodach odbija się Praga i mnie. Jak obrazy w moich wierszach czas się zmienia. Idziesz w deszczu z kołnierzem płaszcza podniesionym, myślisz o pokłutych palcach szwaczy, które pospiesznie kończą szycie sukni balowych, śmiertelnych koszulek. I teraz już wiesz, do kogo pójście pójdziesz. Potem gdzieś w dali zabrzmi łoskot gromu. Chmury rozpierzchają się, a za nimi potajemnie już ustawiają się znów w porządku gwiazdy. I idziesz i patrzysz w górę. Jeszcze tylko słyszysz, ktoś tam kartkę odwraca. Jeszcze tylko chwila, zaczniesz czytać tę najpiękniejszą partyturę.